Poila wo joto no phuaing kaham. Akhe phai di chung Isor ni kauthai kthar khnalai na. Dophe hama Timothi bsung 2, mtang 1 nching yo 5 pai di ye pore nai. Ro wo komkhrouh soi yagmo khe Isor no kuaremo ni kautma. Phai di khnalai na. Akhe joto ni skang wo ang nung no ma dagimo le bo sei, nung Isor ni thing yo kha ri ye sasaoh ni khe, being joto ni khe, akhe raja rao bai tre samung yagma mainai rao ni khe ye sasa di, reingsa di, uaingsouhma saingsa di, akhe hambai risa di. Bodei bai chung joto kchangma khe Isor no krinai brouh ong ye, being bai bau yagmo brouh ong ye tongmai yag nai. Bodei tong khe se ham ou. Akhe Isor chung no tuikhouhnaiha, bini mkoih yo pho thamo brouh chung ongmai ou. Bung le joto brouh no tuikhouh ni, akhe gboi bthaima no siri ni mchunaiha sei. Tma hing khe, Isor le keha sei, akhe Isor bai brouh ni kchar wo thephanaiha pho keha sei. Abo brouhha no Khristo Jisu. Bo sasro kthar poremo chung joto ni sahka wo Isor asirbad khe ni ong thou.